Dai ni chyoi pra ban sa ai laban nhtoi hta kalang mi bai, online hku na nu wa ni hte rau sha na, Karai Kasang hpe mungga hpe htawn tsun lu na, ahkaw ahkang, ahkying aten lu la ai majaw, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai law. Dai ni anhte Karai Kasang a mungga hte jawm n-gun la lu na matu, hkyen lajang da ai mungga npawt chyum daw hpe hti na re ai. Ehpesu laika daw kaba 1 daw kaji 7. Shi a n taw n tsang ai chyeju a majaw mung, tsawra htum ai kasha a asai hta nan, htingrai htingrat na lam hte, yubak hpe raw dat kau na akyu anhte lu la sagaw ai. Matut nna, Roma laika daw kaba 5 daw kaji 1. Shing rai kamsham ai hte dinghpring wa lu ga ai majaw, anhte a Madu Yesu Hkristu a marang e, anhte Karai Kasang hte mahku mara rai ga ai. Dai chyum ga ni hta mahta na, dai ni na anhte mungga ga baw hpe, Hkristu a htingrai htingrat ai chyeju, ngai ga baw hte anhte n-gun atsam jawm la ga. Hkristu a htingrai htingrat ai chyeju. Htingrai htingrat ai ngu ai shaloi, shi a lachyum hpe wa yu shaloi, htingrai htingrat ai ngu gaw, lapran e nga ai, nga nna matut ya ai bungli ngu na ni mu lu ai. Lapran e nga ai, ngu na matut mahkai ya ai, ngu na htingrai htingrat ai. Ga shadawn, masha lahkawng a lapran e, langai hte langai n htuk hkat ai, langai hte langai n hkrum ai na mat sai, langai hte langai n mu ga ai, langai hte langai tsan gang nga ai lahkawng hpe matut ai, ya ai bungli, htingrai htingrat ai, ngu na anhte mu tsun lu ai. Ga shadawn, uhpung uhpawng lahkawng a lapran, dinghku a lapran, dinghku ni a ngai hte ngai tsan gang nga ai, ndai ga lapran hta anhte matut ya ai lam hpe anhte htingrai htingrat ai ngu na anhte chye na lu ai hku re ai. Shaloi gaw, dai ni anhte a makam masham lam hpe yu shaloi, Karai Kasang gaw dai ni shinggyim masha hte arau nga na matu mungkan hta Karai Kasang gaw hpan da ai lam hpe anhte ningpawt ninghpang hta anhte mu lu ai hku re ai. Karai Kasang gaw Adam and Ewa hte rau sha rai na, grai pyaw ai Eden sun hta rau nga, rau lu rau sha, rau hkawm rau sa, shani shagu rau hkrum let Karai Kasang rau nga nga ai hpe anhte grai myit mu myit hkut ai, grai pyaw ai hte Karai Kasang myit dik ai lam hpe, ningpawt ninghpang laika hta anhte mu lu ai hku re ai. Rai timung, Karai Kasang a ga n madat ai Adam and Ewa a marang e, ndai Karai Kasang hte rau hku nga ai lam gaw, n madat mara ai ngu ai yubak mara shang wa shaloi, Karai Kasang hte daw hka mat ai lam hpe anhte mu lu ga ai. Dai rai majaw, Karai Kasang hte tsan gang mat ai shinggyim masha, shaloi ndai yubak mara majaw tsan gang mat ai shaloi, Karai Kasang gaw grai myit n pyaw ai. Rai timung, yubak mara majaw Karai Kasang hte shinggyim masha tsan gang mat ai shaloi, Karai Kasang gaw ndai amu bungli hpe kalang mi bai shinggyim masha hte rau nga, rau hkawm rau sa mayu ai majaw, Karai Kasang shi hpajang ai amu rai nga ai. Dai rai majaw, Karai Kasang gaw shinggyim masha hte rau na nga lu na matu shi lajang ai shaloi, ndai shinggyim masha hte Karai Kasang a lapran hta htingrai htingrat ya na ginjang hpe Karai Kasang tam na galaw ai lam hpe anhte mu lu ai hku re ai. Dai gaw shi gara hku galaw ta? Shinggyim masha hte Karai Kasang hte hkrum tsup lu na, grau na ni kahtep lu na matu shi masha san ai, myihtoi ni hpe san ai, hkinjawng ni hpe san let, ndai hpe shi galaw ai. Ai ga sha dingsa hta, Karai Kasang a ga hpe na lu na matu shinggyim masha ni, ndai myihtoi ni hku na Karai Kasang matsun ai. Shinggyim masha ni hku na Karai Kasang hpe hpyi shawn na matu, tang madun na matu, Karai Kasang hte htingrai htingrat na matu, hkinjawng ni hku nna hpajang ai lam hpe Karai Kasang shi nan ndai hpe galaw ai. Dai rai majaw, ndai Karai Kasang hte shinggyim masha kaw nga nga ai madin, yubak mara, ndai hpe la kau na matu Karai Kasang lajang ai shaloi, ndai gaw, shinggyim masha hte Karai Kasang hte matut mahkai la htingrai htingrat lu na matu Karai Kasang hpa baw lajang ai ta nga yang, htingrai htingrat hkungga lam hpe ndai gaw ga shaka dingsa hta anhte mu lu ai. Jaw Jau laika daw kaba 4 kaw yu shaloi ndai hte mu lu ai. Jaw Jau laika daw kaba 4 daw kaji 31 hta hpa baw tsun ai ta nga yang, mahku hkungga a sau la ai zawn, de a sau yawng shi la nna, Yehowa manam pyaw na matu hkinjawng wa gaw tawn hkungri hta dai hpe nat na rai wu ai. Shing rai hkinjawng wa gaw shi a matu htingrai htingrat ya ai rai nna, shi gaw yubak raw dat kau ya ai hkrum na ra ai. Shinggyim masha hte Karai Kasang hpe matut mahkai ya na matu hkinjawng ni hku nna, ndai Karai Kasang hpe htingrai htingrat ai amu lu galaw na matu, htingrai htingrat ai hkungga nawng ya, hkungga. Karai Kasang hte mahku mara na matu, ndai gaw asai jahkaw ai hkungga nawng ai, sagu bainam dumsu hku nna, asai jahkaw ai hte ndai asai hku nna, ndai hkungga hku nna, ndai yubak hpe shaprai ya let, dai gaw Karai Kasang hte matut mahkai lu na matu, ginjang hpe shabyin ai lam re ai. Dai hpe hkinjawng ni galaw ai. Dai majaw masha shagu, Karai Kasang hpe matut mahkai na matu, ndai hkungga nawng ai hku nna galaw ai. Shaloi gaw ndai hkinjawng wa gaw, masha langai ngai a matu Karai Kasang hpe matut mahkai na matu hkungga nawng ai, asai jahkaw ai galaw shagu. Dai n galaw shi yang, shi gaw shi a matu shawng nawng ra, shi a hkum sai, shi a hkum hpe shachyoi shapra ai, Karai Kasang hpe matut mahkai na matu, shi a matu hkungga langai shawng nawng ngut ai hpang, masha a matu, marai langai ngai a matu hkungga nawng ai hpe shi amu bai galaw ai lam hpe, anhte Jaw Jau laika hta anhte mu lu ai hku re ai. Dai majaw, ndai htingrai htingrat ai lam hpe hkinjawng hku nna galaw ai lam, ga shaka dingsa hta anhte mu lu ai hku re ai. Rai timung, ndai lam hku nna Karai Kasang myit n dik ai, grau nna ni kahtep ai hku galaw mayu ai shaloi, Karai Kasang gaw shi nan mungkan ga de du sa, Madu Yesu Hkristu hku nna du sa let, shi nan hkungga tai let du sa ai lam, kalang ta mi hkungga nawng ai hpe hkinjawng wa kalang shi a matu galaw ra ai, masha ni a matu kalang bai galaw ai, ndai gaw kalang mi a matu sha re ai, shani shagu shaning shanang, ndai hkungga, htingrai htingrat hkungga hpe galaw ra ai lam hpe, ga shaka dingsa hta anhte mu lu ai hku re ai. Dai rai majaw, Karai Kasang gaw shi nan ning re law la ai bungli a matu n ra na matu, shi nan Madu Yesu Hkristu gaw du sa ai hte, shi hkum htan hte kalang ta ngut kre hkra re ai hkungga nawng ya ai lam hpe hkam la lu ai lam re ai. Dai a majaw, ndai a majaw, dai ni anhte Hkristu a majaw htingrai htingrat ai chyeju, Karai Kasang hpe anhte a dingtawng matut lu ai chyeju hpe hkam la lu ai lam hpe anhte mu lu ga ai re ai. Hebre laika daw kaba 7 daw kaji 27 hta, shi gaw hkinjawng agyi gale ni zawn, shawng e tinang yubak a matu, dai hpang e, mung masha ni a yubak a matu, shani shagu hkungga nawng ya ra ai n rai, shi hkum nan hpe nawng ya kau ai shaloi jang, dai lam hpe lang lata sha e shangut kau nu ai. Madu Yesu Hkristu gaw hkinjawng ni hku nna kalang mi tinang a matu nawng, hpang kalang masha ni a matu nawng ai, lang hte lang shani shagu galaw ra ai lam hpe Madu Yesu Hkristu gaw kalang ta sha, shi a asai hkaw ai hte shi a asak nawng jau ai hkungga tai let, asai hkaw ai hte ndai hpe dai ni anhte Karai Kasang hte mahku mara ai lam hpe Hkristu gaw galaw ya ai lam rai nga ai. Dai a majaw, dai ni anhte Madu Yesu Hkristu a marang e Karai Kasang hte anhte wang lu wang lang, hkungga asai hkaw ya ai lam kaga n ra sai sha, Karai Kasang hte anhte matut mahkai lu ai, mahku mara lu ai lam rai nga ai. Rai timung, Madu Yesu a mying ningsang hta, Madu Yesu a marang e hkam la lu ai lam rai nga ai. Dai rai majaw, dai ni chyeju hkam la lu ai anhte ni tai wa saga ai. Madu Karai Kasang a chyeju kata hta dai ni anhte nga pra lu ai lam, anhte byin tai wa ai lam re ai. Ndai bat, dai ni na laban gaw anhte Madu a shana lusha poi, poi daw laban mung rai nga ma li ai. Rai majaw, dai ni anhte Madu Yesu Hkristu anhte a matu gawng malai tai let, asai hkaw let, dai ni anhte gawng malai tai, htingrai htingrat ya ai chyeju hpe myit madum na matu mung rai nga ai. Dai ni Madu a lusha poi hpe hkam la na nga shaloi, dai ni anhte ndai lam ni hpe bai sawm sumru yu let, Madu Yesu a marang e dai ni Karai Kasang hpe anhte htingrai htingrat ai, Karai Kasang kaw ading tawk akyu hpyi lu ai, Karai Kasang hpe anhte shakawn lu ai, Karai Kasang kaw sit shang lu ai chyeju ni hpe anhte sawn yu let, dai ni anhte Madu a lusha poi hte sit shang wa shaloi, anhte a yubak mara ni hpe Karai Kasang kaw hpyi nem ai hte, Madu htet da ai hte maren, ngai hpe adum nga na matu ndai galaw mu, nga hte maren, anhte a asak hkrung lam hta Hkristu hpe galoi mung adum nga let, Hkristu a matsun ai lam hpe adum nga let, matut na asak hkrung lu na matu lam rai nga ai. Dai hpe myit dum let, ndai lusha poi de anhte sit shang na lam gaw, mai kaja ai Madu a sharawng awng ai lam rai nga ai. Dai rai majaw, kasa Pawlu gaw Ehpesu laika daw kaba 5 daw kaji 8 hte 9 kaw kaning tsun ai ta nga yang, kaning rai nme law, nanhte shawng e nsin mak rai nga myit timung, ya gaw dai Madu hta e nhtoi rai nga myit dai. Dai Madu a sharawng awng ai lam hpa rai nga ai gaw, dinglik yu nga let, nhtoi a kashu kasha ni zawn ahkawm nga mu. Dai ni Madu a htingrai htingrat ai chyeju kata hta dai ni anhte asak hkrung lu ga ai. Lai wa sai ahkying aten hta sin mak ai kata hta, Satan nat a kup ai kata hta anhte nga lai wa saga ai. Rai timung, dai ni Karai Kasang a Madu Yesu a chyeju a majaw nhtoi a kashu kasha ni anhte tai lu saga ai. Dai lam jaw, nhtoi a kashu kasha ni zawn hkawm nga na matu, kasa Pawlu gaw ni hku na n-gun jaw ai, anhte hpe shadum jahprang ai lam hpe anhte mu lu ai hku re ai. Htalu ga, nhtoi a kashu kasha ni, nhtoi a kashu kasha ni a asak hkrung lam, nhtoi a asi ni gaw hpa ta? Daw kaji 10 kaw yu shaloi dai nhtoi a asi a lam hpe tsun ai. Nhtoi a asi gaw mai kaja ai, dinghpring ai hte, tengman ai hkrai hkrai rai nga ai. Nhtoi a asi gaw dingman ai, mai kaja ai, tengman ai, hkrai hkrai re ai da, mai kaja ai lam chyu re ai, nhtoi a asi. Dai rai majaw, Madu Yesu Hkristu hpe lu la sai, anhte kamsham ai Hkristu hpung masha ni gaw, nhtoi hpe lu la ai hte maren, nhtoi a asi si ra ai ni mung, anhte rai nga ga ai. Dai rai majaw, nhtoi a asi nga shaloi gaw da, nsin a bungli lama mi mung, hpa mung n lawm ai, da, langai mi mung n lawm ai, nsin a bungli. N kaja ai lam, n teng ai lam, masu magaw ai lam, n kaja ai lam, n dingman ai lam, nsin a bungli langai mi mung n lawm ai hpe, nhtoi a asi ngu na kasa Pawlu gaw ning nna anhte hpe hpyan shaleng da lam hpe mu lu ai hku re ai. Dai rai majaw, dai ni na nhtoi aten ladaw ni gaw da, n shawp nga ai majaw, dai ahkying aten hpe lata mari la mu, ngu na kasa Pawlu gaw tsun ai. Dai rai majaw, dai ni anhte ndai aten ladaw hta sak pra ai shaloi, Hkristu a hpang hkan ni, Hkristu a masha ni zawn, nhtoi a asi ni hpe si ai ni, anhte byin tai wa na ahkyak ai lam re ai. Shaloi gaw, nhtoi a asi ni a bungli ni hpa baw ta? Nhtoi a bungli ni hpa baw ta? Ndai lam ni tengman ai, dinghpring ai, tara rap ra ai, mai kaja ai, shabyin ai lam ni rai nga ai. Mahte laika daw kaba 25 daw kaji 35 kaw na htum hkra kaw yu shaloi, Madu Yesu gaw ndai nhtoi a bungli a lam hpe shi tsun dan ai. Hkristan hpung masha ni, Hkristu a hpang hkan ai ni a galaw ra ai lam hpe shi gaw, nang kaw shingdaw na tsun dan ai lam hpe mu lu ai. Daw kaji 35 hta baw tsun ai ta nga yang, kaning rai nme law, ngai kaw si jang, nanhte ngai hpe sha na jaw myit dai. Ngai hpang gara yang, nanhte ngai hpe lu na jaw myit dai. Ngai manam tai hkawm yang, nanhte ngai hpe daw myit dai. Ngai singgu kyin rai yang, nanhte ngai hpe jahpun myit dai. Ngai machyi makaw hkrum yang, nanhte ngai hpe yu lajang myit dai. Ngai htawng rawng nga yang, nanhte ngai hpe kawan myit dai, ngu na Madu Yesu gaw anhte hpe tsun ai lam re ai. Shaloi sape ni tsun ai, Madu nang galoi wa mi htawng rawng nga n ta? Galoi wa mi machyi makaw hkrum nga ta? Galoi wa mi singgu kyin rai nga a ta? Galoi wa mi nang kyin dut ai aten ni nga a ta? Nga htai le Madu Yesu sa baw tsun ta? Ndai ngai nau ni hta kaji htum ai wa hpe nanhte galaw ai gaw, nanhte ngai hpe galaw manit dai, rai nga ai. Dai ni, nhtoi a bungli nga shaloi Madu Yesu tsun ai gaw, dai ni anhte makau grup yin hta, anhte a makau grup yin mungkan hta byin hkrum hkra nga ai lapran hta, kawsi hpang ra hkrum ai ni, kyin dut ai ni, yak hkak jam jau nga ai ni, lusha kadawn nga ai ni, singgu kyin rai nga ai ni, yak hkak jam jau hkrum nga ai ni, htawng rawng nga ai ni, machyi makaw hkrum nga ai ni, makau grup yin hta byin hkrum hkra nga ai, ndai lam ni mahkra hpe anhte galaw ai lam gaw, da, Madu Yesu Hkristu hpe galaw ai lam re ai, na Hkristu gaw anhte hpe tsun nga ai re ai. Dai rai majaw, dai ni anhte a asak hkrung lam hta, dai ni Madu a lusha poi de sit shang nga ai Madu a kashu kasha ni anhte myit yu na gaw, dai ni anhte Madu Yesu Hkristu htet da ai ga hpe anhte myit kalang mi bai myit sawn yu let, Madu shi htet da ai ga, ngai nau ni hta na kaji htum hte galaw gaw, ngai hpe galaw ai nga hte maren, makau grup yin hta dai ni yak hkak hkrum hkra nga ai ni hpe anhte karum nga ai gaw, Hkristu a magam bungli galaw ai lam rai nga ai. Dai rai majaw, tsawra ai nu wa ni e, Madu a sha ku de dai ni anhte sit shang wa shaloi, Madu hpe dum na matu anhte ndai galaw mu nga hte maren, hkungga lara hte sha ku hpe anhte sit shang ai zawn, anhte a asak hkrung lam hta Madu Yesu htet da ai ndai bungli ni, kaji htum ai ni, anhte a makau hkrum de yak hkak ai ni, hpunau ni hpe karum shingtau ai lam, tsawra myit madun ai lam, ndai gaw Hkristu a bungli re ai, Hkristu ra sharawng ai lam re ai, ngu hpe anhte hpe sharin achyin ai zawn, nhtoi a bungli ni hpe matut na anhte asak hkrung let, matut na shachyen shaja let, dai ni yak hkak nga ai mungkan lagaw aten hta rai timung, Hkristu a hpang hkan ni tai let, matut na Hkristu a htingrai htingrat ai chyeju hpe hkam la ai hte, Hkristu a nhtoi bungli ni hpe anhte matut na galaw gun hpai let asak hkrung sa wa ga, ngu na Karai Kasang mungga hpe ndaram mi n-gun jaw ai law, yawng a ntsa Karai Kasang kaw na shaman ai chyeju hkam la lu u ga law. Hpung shingkang arawng sadang hte nga yawng nga pra, Hpanhtau Madu, Asak Madu, sumsing lamu na zawn awng zaw wa up ai Yehowa Karai Kasang ahkying wa e. Dai ni na san seng chyoi pra ai laban 2021 ning, June shata praw 4 ya nhtoi jan hta, Karai Kasang hpe nawku daw jau na san tawn da ai chyoi pra ai nawku htingnu hta, anhte buga hpung masha ni ndai ram hpawng de kanawn mazum let, Karai Kasang hpe nawku daw jau kyu hpyi hkam la na ahkying ten hpe lu la ga ai majaw, chyeju dum ga ai. N ging n dan, n hkum n tsup ga ai, shut hpyit tawt lai yubak mara ni lu ai. Dai yubak mara mahkra hpe mung raw dat ya rit. Anhte hta ra ai lam, ra ai lam Karai Kasang hpe tsun dan let, akyu hpyi nga ga yang, anhte hpyi ai nsen ni mahkra hpe mung na ya rit, hkap la na shaman ya rit, chyoi pra ai wenyi hta hkum tsup wa lu na chyeju, anhte hpe jahkum tsup shaman ya myit, ngu shawng nnan, Yesu Hkristu mying hta akyu ara hpyi nem ga ai Yehowa Karai Kasang ahkying wa e, matut na Karai Kasang wa e, anhte hpe chyeju jaw ya ai ahkying aten shagu mung, anhte Bethela buga hpung masha ni hpe woi lakawn ai, bausin makawp maga ai chyeju ni hpe lai wa sai ahkying aten ni law law kaw nna, dai ni na ahkying aten du hkra anhte kabu gara let hkam la lu ga ai majaw chyeju dum ai. Karai Kasang wa e, KBC ginwang, buga shagu hta Karai Kasang a magam bungli hpe woi awn nga ai, hpung woi, hpung up, hpung sara, magam gun kaji kaba yawng a ntsa hta mung, Karai Kasang shaman ya rit, chyeju jaw ya rit, ngwi pyaw ai simsa ai kabu gara ai chyeju hkam la lu u ga, Karai Kasang shaman ya rit. Karai Kasang wa e, anhte Bethela buga hpung hpe mung, Karai Kasang bausin makawp maga chyeju jaw ya rit. Anhte buga hpung hta woi awn nga ai hpung woi, hpung up, hpung ningbaw, amu madu hte Hkristan hpaji dap, dap kawmiti, num la ram, ma shalet, magam bungli kaji kaba yawng hta gun hpai nga ai, buga hpung masha, kaji maban mahkra ntsa hta mung Karai Kasang shaman ya rit, chyeju jaw ya rit. Karai Kasang wa e, anhte buga hpung, dai ni, shaning 25 jan de du hkra, anhte gaw de sa wa lu ga ai majaw mung chyeju dum ai, ya lani hte lani, shaning hte laning, grau nna galu kaba wa sai. Ndai hta grau nna galu kaba hkra, anhte buga hpung hpe woi awn ai hpung woi ni a ntsa hta, Karai Kasang kaw na machye machyang yan hpaji n-gun atsam mung jaw ya rit ngu, kyu ra hpyi nem ga ai. Karai Kasang wa e, anhte Bethela buga hpung masha ni hta prat sak kaba sai, hkawm sa hkawm wa lam hta yak hkak jam jau ai ni, myi n mu na n na ai ni mung anhte lu ga ai, anhte kaji koi kanu kawa mahkra ntsa hta mung Karai Kasang matsan dum karum ya rit, chyeju jaw ya rit. Karai Kasang wa e, anhte buga hpung kata hta e, mung masa mabyin a majaw, asuya magam bungli hte nhtan shai ai magam bungli ni galaw shut ai majaw, htawng rawng bawng dung hkrum ai ni mung nga ma ai. Shanhte hpe mung Karai Kasang matsan dum karum ya rit, chyeju jaw ya rit, htawng kaw na lawt wa lu na chyeju mung Karai Kasang shaman ya rit. Matut na Karai Kasang wa e, tsi rung hta machyi makaw hkrum nga ai ni, tinang a kundung hku dum tam hta machyi makaw hkrum nga ai ni hpe mung myit dum ga ai. Shanhte hpe mung Karai Kasang mada mara bausin makawp maga chyeju jaw ya rit. Karai Kasang wa e, anhte Bethela buga hpung kata hta e, lai wa sai 2020 ning ngu ai shaning hta, COVID-19 ana zinli n du n pru ai sha, lawt tawt lai lu saga ai majaw mung Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Ya 2021 ning ngu ai shaning hta, anhte Jinghpaw mung hta mung COVID-19 ana zinli byin taw nga sai. Karai Kasang wa e, anhte buga hpung masha ni hta, ndai grai hkrit ra ai COVID-19 ana zinli, anhte hta n du n pru u ga, anhte buga hpung masha ni yawng hpe mung, Karai Kasang makawp maga bausin ya rit. Matut na Karai Kasang Wa e, dai ni na, mung masa mabyin a majaw, hpyen wa roi rip ai, dip up ai, zingri zingrat hkrum ai lam, anhte buga hpung masha ni hta n du n pru u ga, Karai Kasang makawp maga bausin chyeju jaw ya rit ngu kyu ra hpyi nem ga ai. Karai Kasang Wa e, anhte Bethel buga hta, Karai Kasang a nsang magam bungli hta woi awn nga ai hpung woi ni langai hte langai a ntsa hta mung ngwipyaw hkam kaja let, anhte buga hpung masha ni hpe Karai Kasang a chyum mungga hta grau nna galu kaba hkra, chye chyang kungpan hkra, lam matsun madun lu na machye machyang nyan hpaji n-gun atsam mung jaw ya rit. Anhte buga hpung masha ni mung, anhte hpe woi awn nga ai hpung woi ni a ga hpe madat mara hkan nang hkan sa let, tinang a buga hpung kata hta dang di dang dep ai hku nna, Karai Kasang a nsang magam bungli hta mung sak jaw ap nawng daw jau lu u ga, Karai Kasang shaman ya rit, chyeju jaw ya rit ngu kyu ra hpyi nem ga ai. Karai Kasang Wa e, anhte Bethel buga hpung kundung hku shagu hta, Karai Kasang jaw ya ai kashu kasha matu mara, ramma shidang sha ni hkam la lu ga ai. Karai Kasang Wa e, naw kaji nga ai ma ni, dai ni na aten hta mungkan hpaji hpe atsawm sha n lu sharin sai, lahkawng ning dam de du mat wa sai. Rai timung, Karai Kasang Wa e, anhte buga hpung hta nga ai, naw kaji nga ai ma ni hte ramma shidang sha ni yawng a ntsa hta, Karai Kasang kaw na chye chyang kunghpan wa na matu, mungkan hpaji hpe mung matut nna sharin hkam la na matu, Karai Kasang lam matsun madun ya rit, Karai Kasang chyeju jaw ya rit ngu kyu ra hpyi nem ga ai. Karai Kasang Wa e, tinang a kashu kasha matu mara ni hpe woi lakawn nga ai kundung hku shagu mung, tinang a kundung hku hta lu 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 sha lu bu lu hpun na matu, tinang kung kyang ai magam bungli hkan nna, kundung hku shagu hta ja gumhpraw tam ai magam bungli hpe galaw nga ga ai. Nkau mi, yi sun hkauna galaw ai, rem lu rem sha ai, ja htu ai, ja dut mari ai, lungseng htu ai, lungseng dut mari ai, ndai zawn re tinang kung kyang ai hta hkan nna, ja gumhpraw tam pram nga ai kundung hku shagu a ntsa hta mung, Karai Kasang shaman ya rit, chyeju jaw ya rit ngu kyu ra hpyi nem ga ai. Karai Kasang Wa e, lai wa sai 2020 ning ngu ai shaning hta, anhte Bethel buga hpung masha ni hta COVID-19 ana zinli n du n pru ai sai, Karai Kasang a chyeju hpe ja ja shakawn ai. Ya matut nna dai ning 2021 ning ngu ai shaning hta mung, ndai grai hkrit tsang ra ai COVID-19 masum lang ngu ai ninggam hta bai byin ai ana zinli, anhte buga hpung masha ni hta n du n pru u ga, Karai Kasang makawp maga bausin chyeju jaw ya rit. Karai Kasang Wa e, matut nna, dai ni anhte Myen mungdan hta byin taw nga ai, mungdan mabyin a majaw, hpyen wa roi rip ai, dip up ai, anhte buga hpung kata hta zingri zingrat hkrum ai, tsinyam tsindam hkrum ai lam mung, anhte buga hpung masha ni hta n du n pru u ga, Karai Kasang makawp maga bausin chyeju jaw ya rit. Karai Kasang Wa e, yak hkak jam jau hkrum ai ni, tsinyam tsindam hkrum nga ai ni, n lu lu n lu sha ai ni hpe mung Karai Kasang matsan dum hkrum ya rit, Karai Kasang chyeju jaw ya rit, lu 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 sha na, lu bu lu hpun na, ngwipyaw hkam kaja na chyeju ni hkam la lu u ga, anhte yawng hpe Karai Kasang makawp maga bausin chyeju jaw ya rit ngu kyu ra hpyi nem ga ai. Karai Kasang Wa e, dai ni na ahkying aten hta, anhte Myen mungdan kata hta e lai wa sai, February shata praw 1 ya shani n tara ai gumshen ai hpyen wa roi rip ai, dip up ai a majaw, anhte Myen mungdan kata hta nga ai mungchying sha ni hte ramma shajang sha ni, grai yak hkak jam jau, tsinyam tsindam hkrum sha saga ai. Karai Kasang Wa e, anhte hkrum nga ai, hkrum sha nga ai Myen mungdan mungchying sha ni yawng hpe mung, Karai Kasang matsan dum hkrum ya rit. Dai ni na ahkying aten hta ndai n tara ai gumshen ai hpyen wa roi rip ai hpe n ra sharawng ai majaw, ninghkap ai, atsam madun ai hta shang lawm nga ai ramma shajang sha ni hte, Myen mungdan hta nga ai mungchying sha ni yawng hpe mung, Karai Kasang kaw na shim lum ai chyeju hkam la lu u ga, Karai Kasang makawp maga bausin ya rit. Karai Kasang Wa e, shanhte hpe Karai Kasang kaw na mauhpa shaman chyeju hkam la let, Karai Kasang kaw na machye machyang nyan hpaji hte ladat amyu myu shaw nna, ninghkap ai atsam madun ai hta shang lawm lu na chyeju mung, dai ni Myen mungdan kata hta nga ai ramma shadi dang sha ni hte mungchying sha ni yawng a ntsa hta Karai Kasang shaman ya rit, chyeju jaw ya rit ngu kyu ra hpyi nem ga ai. Karai Kasang wa e, anhte Bethela buga hta shanu shingbyi nga ai ramma shadi dang sha ni mung, dai ni na ahkying aten hta dai kazu hpaji hpe mangan nga ai ngut ke du hkra n lu sharin la ai. Rai timung, shanhte chye chyang kunghpan wa na matu ladat shaw let, shanhte hte seng ai mungkan hpaji ni hpe sharin hkam la lu na chyeju mung, ramma shadi dang sha ni hta Karai Kasang shaman ya rit. Anhte buga hpung kaw nna ramma shadi dang sha ni mung, tinang chye ang chye mai ai mungkan a hpaji lam hpe chye chyang kunghpan wa na matu, sharin achyin sa wa ai hkrun lam mahkra hta mung shi malum ai chyeju hkam la lu u ga, ramma shadi dang sha ni yawng hpe mung Karai Kasang makawp maga bausin ya rit, chyeju jaw ya rit ngu kyu ra hpyi nem ga ai. Karai Kasang wa e, dai ni na ahkying aten hta anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni a matu gawng malai tai ya nga ai mung tsaw myu tsaw ni yawng a ntsa hta mung shi malum ai chyeju hkam la lu u ga, Karai Kasang makawp maga bausin ya rit. Karai Kasang wa e, shanhte shawng lam hta tsap nna, majan nhpan hta shang lawm nga ai mung tsaw myu tsaw ni yawng mung, hkala nba n hkrum na matu, Karai Kasang a lamu kasa bausin makawp maga chyeju jaw ya rit. Karai Kasang wa e, dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni yawng gaw, tinang hkam la ai ahkaw ahkang, jadip jahpang kaw nna lawt tawt wa lu na, tinang a mungdan hpe tinang myit ra hku nna woi awn sa lu wa lu na, awm dawm hpe gaw gap sa wa lu na chyeju mung, anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni yawng a ntsa hta Karai Kasang shaman ya rit, chyeju jaw ya rit ngu kyu ra hpyi nem ga ai. Karai Kasang wa e, anhte Myen mungdan kata hta nga ai mungchying sha ni yawng mung, dai ni na ahkying aten hta, mung masa mi byin a majaw, yak hkak jam jau, tsin-yam tsindam hkrum ai ni hpe, mungkan Wunpawng rapdaw hte mungkan mungdan kaba ni hku nna, tsawra matsan dum chye na matu, shanhte hpe Karai Kasang kaw na Chyoi Pra Wenyi lam woi ya rit. Anhte Myen mungdan kata hta nga ai mungchying sha ni hpe mung, tsawra matsan dum let, lawan ladan ai hku nna, madi shadaw karum shingtau la lu na chyeju mung hkam la lu u ga, anhte Myen mungdan kata hta nga ai mungchying sha ni yawng a ntsa hta mung Karai Kasang shaman ya rit, chyeju jaw ya rit ngu kyu ra hpyi nem ga ai. Karai Kasang wa e, dai ni na ahkying aten hta NUG ngu ai asuya hpe gawde sa, gawde da nna, mungdan hpe woi awn sa wa ai aten hta mung, tara rap ra ai, tengman ai hku nna woi awn sa wa lu na matu, Karai Kasang kaw na machye machyang nyan hpaji n-gun atsam mung jaw ya rit. Anhte Myen mungdan mung, ngwipyaw ai, simsa ai, jet ai federal mungdan byin ta na matu, anhte Myen mungdan hta nga ai mungchying sha ni yawng myit mada ra sharawng nga ai hte maren, byin tai wa lu na chyeju mung, anhte hpe jahkum tsup shaman ya myit ngu kyu ra hpyi nem ga ai. Karai Kasang wa e, anhte Bethela buga hta shanu shingbyi nga ai ni, hkrun lam hkawm sa nga ai ni mung nga ai, shanhte hta mung angoi apyaw sha hkawm sa nna, tinang a kundung hku dum nta de bai du wa lu na chyeju mung Karai Kasang jaw ya rit. Lai wa sai, bat myit tup hta mung, anhte buga hpung masha ni hpe Karai Kasang woi lakawn ai bausin makawp maga ai chyeju hta angoi apyaw sha, sak hkrung hkawm sa lu saga ai majaw mung chyeju dum ai. Tinang a buga hpung hta san tawn da ai chyoi pra ai nawku htingnu hta, Karai Kasang hpe nawku daw jau kyu hpyi hkam la ai nawku hpawng hpe, anhte buga hpung masha ni n lu galaw saga ai. Rai timung, Karai Kasang wa e, tinang a kundung hku dum nta hta nawku shara shatai let, nawku daw jau hpawng de nga ga yang, buga hpung masha ni kundung hku shagu a ntsa hta, nawku daw jau ai hpawng hpe mung Karai Kasang hkap la na shaman ya rit. Chyoi pra Wenyi lam woi ya rit. Karai Kasang wa e, anhte buga hpung masha ni yawng mung, ngwipyaw ai, simsa ai, kabu gara ai chyeju hte, ndai 2021 ning ngu ai shaning, dai ni July shata, praw 4 ya shani de anhte du dep wa lu saga ai majaw, chyeju dum ai, matut na mung Karai Kasang wa e, 2021 ning ngu ai shaning htum du hkra mung, anhte Betla buga hpung masha ni ngu ai pyaw sha asak hkrung hkawm sa lu u ga, 2022 ning ngu ai shaning nnan de mung, kabu gara hkalum la lu na chyeju, anhte yawng hpe jahkum tsup shaman ya rit, chyeju jaw ya rit ngu, anhte hpe tsawra let, anhte buga hpung masha ni hta ra ai lam, ra ai lam mahkra hpe hkum tsup hkra chyeju jaw ya lu ai, Yesu Hkristu mying hta akyu ara hpyi nem ga ai, sumsing lamu na Yehowa Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Du lai shata hta e, shangai nhtoi ladu hkrum ai, kanu kawa ni, shayi shadang sha ni yawng a matu, kyu shawng jawm hpyi la ga. Hpan da Madu, asak Madu, chyeju Madu Wa Karai Kasang e, dai ni na ngwipyaw ban sa ai, laban nhtoi de bai dep hkap lu saga ai majaw, chyeju dum ai law. Grau nna Julai shata praw de Madu anhte hpe bai woi shadu nit dai majaw, chyeju dum ga ai. Wa Karai Kasang e, dai rai nna, ndai Julai shata hta shangai nhtoi ladu hkrum ai, Madu tsawra ai kashu kasha ni a matu mung, dai ni laksan, Wa kaw akyu ara hpyi nem ya nga ai re. Wa Karai Kasang e, ndai Julai shata hta shangai nhtoi ladu hkrum ai, kanu kawa ni, shayi shadang sha ni, langai hte langai hpe Madu bau sin rit, lam woi rit, makawp maga lanu lahku chyeju jaw myit. Ning rai nna, shangai ladu kalang bai hkrum, ning mi bai kaba jat ai hte, grau nna Madu a mauhpa chyeju hpung shingkang hpe hkam la lu ai kashu kasha ni byin tai lu mu ga. Langai hte langai hpe Madu makawp maga lanu lahku lam madun let, chyeju jaw ya myit law. Ya hkak ai aten, kyin dut ai aten, zinli zindam wam ai aten, ning rai nna mung masa n ngwi n pyaw ai aten rai timung, langai hte langai hpe Madu bau sin makawp maga lanu lahku nna, ya ndai shata shangai nhtoi ladu hkrum ai kaw nna, du na, shaning hkying dan ai daw law law, Madu a mauhpa chyeju hpung shingkang hkam la lu ai kashu kasha ni naw byin tai lu u ga. Langai hte langai hpe Madu makawp maga lanu lahku nna, hkam kaja ai chyeju, ngwipyaw ai chyeju, asak galu ai chyeju, simsa ngwipyaw ai chyeju, kahtap na naw hkam la lu u ga. Asak hkrung lam tup hta matut nna Madu a makawp maga lanu lahku ai chyeju hkam la let, Madu a mauhpa chyeju hpung shingkang shadan shadawng lu ai kashu kasha ni byin tai lu na, langai hte langai hpe Madu lam madun, mada mara makawp maga lanu lahku chyeju jaw ya myit ga. Du na shaning dai ladaw hta, kalang mi bai kabu gara Madu a chyeju jawm shakawn la lu na ahkang mung, langai hte langai hpe Madu shaman ya rit. Madu matut nna makawp maga lanu lahku lam madun la myit, chyeju jaw ya myit ga. Anhte hpe tsawra ai Madu Yesu mying ningsang hta chyeju shakawn let kyu hpyi la ga ai Wa Karai Kasang e. Amen. Ngwipyaw ai Madu, hkye hkrang la ai Madu, anhte a sagu rem wa kaba hte anhte lam woi wa rai nga ai, dai Madu Yesu Hkristu kaw na hkye la hkrang la ai chyeju akyu ara, anhte hpe hpan majang tawn da nhtawm ra n rawng ai chyeju tut nang hte hpe jaw ya ai, Wa Karai Kasang a tsawra n gaw n wai shawng myit kaba hte, chyoi pra ai Wenyi a lam madun ai, lam shagu hta ngwipyaw kabu gara awng nang shangun ai chyeju akyu ara ni gaw, dai ni, ndai mungga ni hpe na la hkam la Madu man de sit shang nawku htaw jau nga ai, Madu tsawra ai kashu kasha ni langai hte langai ntsa e mung, ndai Julai shata hta shangai ladu hkrum ai kashu kasha ni langai hte langai ntsa e mung, anhte Betla buga hpung masha ji nban yawng hte a ntsa e mung, dai ngwipyaw ai chyeju, kabu gara awng nang shangun ai chyeju gaw, ya kaw nna htani htana prat dingsa tutnawng dingren rau, anga nga ya shangun mi ga law. Amen. Yawng ngwipyaw nga myit ga law.